Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Mwashukeni, mwashukeni pa buloko apa. Ah, mailo nalienda mailo ubushiku mailo. So mwaikona motoka na ine mailo ndendo ubushiku. So asapunga omwaichi. So yo mwacha tamupunga motoka ya mupungire. Driver ikile mu fyabutuka. So twaile tula kufefu omwacho tumutwala ku chipatala. Apande yanda nshiwele ali omwacho wakaena futa bwacha kozi yali ubushiku kwati kuma 20:30 so kuchipatala nfumineko 23 to 24 Kitwe Central Hospital, Kitwe Central Hospital mpali fyo namwene mailo ine nalimona mailo ba ababili amashina fye yonshishibe fya mashina kwati bati bakaya bachino chalo cha Zambia bamuno mwine mu chalo mu Zambia ababene ba slogan ya tifimbo poke nabisho bati ba fimbo poke funa abeshi baine bonse ba mibili bonse balina omwa brown ifi omwa black ifi omwefu nepala bafwele mailo abona rumbura ba black ifi bafwele lishati lya red so but lya chipani yabo but lya red ifi yo bafwele nalile kulepa kumapoku mbilulemoneka oku nali bepusha kulipa nyumba ninshi mulemonekele ifi mashati nasampauka atiyo ba PF ebatuchitefi ba PF nomba ndefu okwipushako ba PF kyalengere gataba mu mubiri kikalambe kyo ndefu okwishiba bafimbopoke abenda babiri aba kozi muwadi bayishire isango sayinsha ba medical muwadi mubana ali muwadi munadi tabambwene nali munuma yabo mwenye pakito Central Hospital mwata find out ni mwenye oliko elustatendi abikala kitwe Kitwe Central Hospital kumwenye not mu black mwenye washo kubomba mwenye asho kubomba very clear mwenye musungu alebomba bwino mchao cha babali ndetasha alebomba bwino bali mupandilira atapera medical ashi batifule n'amashati amashati balifura menso myandi abachecking matabako efilonda pa mubiri fali mu medicals a medical balefuwa balefu kuchitikisha bapusene nabo abantu abere balepunda tipaina bamarondo beshibe na PF numba bashusha abantu ba PF nabe myangalire kuli bwe bwali bushiku bulya kiyo bashitubroka kuntanshi osesa na motoka batubroka amafi omuntu abroka ni PF na alefi mwasha mailo afimbo poke bala babiri bajya matumye kwa mafoni ndepye mubukire shani rero bamyefu babukire nango bararete lyashiko bararitware lyashachiyo bali bashitataki bali bashitashani fyabufi fyabufi bare nwafi bali kufilimba ni kufilimba kwali kwafyo olubu lwakudonza na fibeka beko okwo kubali pusana but bafupangire bapifu mande wansoni kozi bali ishibikwa bali beshiba so bali tunatwala seba nivaye twishwe nefyachitike ifi bene baishe kwati ni ilya game ya kudonza ne yafitara but basaranga kuyolera omuntu n'umufi omuntu oyo so mombe pusha mubukire shani nga parabeshi ababiri bafimbo poke mara babiri abayi n'abada bepusheni ati mubukire shani maro bali mafia maro bakule pawela nefya kufuara bali basampawira umwo basampawira rwa black wa mwefu wepara ero ufuara ma grass rwa brown yeye nafuire shati ya white tada sampayo pona ngopamo na nebo wine shamwe mpo chonda umili pamyabo chonda but doctor mwenye ali bapima apimire mu inteno apima ma inteno zingana makwata abira tamulifye bwino. Nangu alamisainina ici cipepala cause baisamupatikisha sana, bali mulomba ukumupapata sana. Medical tabapapata pa kusaina. Doctor apima fye, nga akupima amona problem po ibelele, asaina bwangu bwangu, akubwesha icipepala cobe. But bena balipangisha congestion, abantu kulolela abantu mu ward, abantu fama medical, abantu bomine bama accident nabesa, bena balifa fye medical yakupapata, yakulomba. Filya namwene fyalimpapusha, takwaba tachaweme. So mbabepusha, mubukile shani? Baposheniko, baposheni fuma bukile mwaposheko fye, mwabuka shani bafimbopoke? Awo fumu walanda fileumfwika pali politics. Bambi pakusenda ma politics tabaishiba, bati batero balesambilila bambi. That's why lava mapango ne skulu na wapempa buloko mwambole bafundako bambi politics kitu baisenda. Era mwasamva ati politics is a dirty game, game ya ndoti. So game ya ndoti efo yaba tekwati kuisenda na mumano kwati limwailamba mutole isendawo, ila game nga ya ndoti okuleetya smart, fyoitya smart taulengira mufiko batulepita mufiko, bataule taulelamba ulenyanta mundoti, batule nawe shiwefe ulendamwe ndoti tashile kukonka shileshale ndoti. So abo bambi abalasendamwe balasenda efiko fiko efyo. Politics a dirty game. So dirty game tabisho fo ile pilibula abengi ini game ni mu game mutwabo noma game vya kuyisenda tabeshibe. Chimo twashita PlayStation, PlayStation ako tapanga ndoletyana n'abaana ekimo kine ine nanga ni politics yafa nimbi tuli mu game nomba dirty game kulesha ifyakwendamo fiko fileshala tawamulapo ati mfula nailo kwakulya amatipa nawo fwaisa patokuwa chisende efiko uchita shani tali kuisha ifyakwenda mu matipa isho fole nyanta filawenda nakuma na filawendele nga nailuka fili fyapusanako efyana ma politics. So politics alakukosa pofe kuli bafunda balikose emitwe, aba abantu aba balikose emitwe shafe shakosama concrete, bapishamo nenshimbi kanshi bwafya mutu apishemo nechishimbi mutu bakamba mu concrete apishemo nenshimbi alaba shani yalakosa. So kuli bafundako awe fikankala mulilanda fileumfwika, fileumfwika. Ala ngune pano ndine tapapo echipaniso napata ini aidha chalitekelepo chileteka ni UNIP ni MMD ilingana mabati ni omufyashi wa mu UNIP uyu ngalamumona kuseka nangwe, wa mu MMD kuseka nangwe, wa mu PF kuseka nangwe, wa mu UPND kuseka nangwe. That's why nimbika po namumona mbikira ati UPND, I mean mbikira ati PF versus UPND ifo mbikire ono mbo emyaka matumfwe ngala kwatu kuchikonto echo mbikire apo icho chipicture echo ati UPND na PF apo pali versus apo kai mutalikana fina abafumapo, mutalikana fina abafumapo se tumwe tubombera fye kuli tubombe fumina Zambia batumwe talikana talikana fye metalikana talikana fye tamwe tubombe fye tulefo fumina Zambia buno buno kwanja buno bwino uko kumbalesekera tinakuwama kumbe tayo takuweme ushe bapona takuweme bata mwe bamuna bena chachi takuweme mwefuko takuweme ati nakuwama imwe bantu please ye na papata twala chikanda wakocha ewe wakocha chikanda twalyo lero. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.